ntshiab rau tag nrho peb ib tsoom niam tsoom txiv tsoom coj noj coj ua, kwv tij neej tsa thiab phooj ywg sawv daws. Ua cas ib ntsaj muag xwb ib xyoos 12 lub hlis twb ncig yees rov qab los txog rau peb Hmoob Milwaukee lub paj tsiab peb caug rau xyoo 2016 los txais rau 2017. Hnub no kuv uas yog Kheej Cia ntxhais nkauj Hmoob xeem Lis uas yog tus ntxhais coj daim zaub ib sawv cev hauv lub nroog Milwaukee xeev Wisconsin no, tseem muaj lub pwm tsam tuaj tis ntsej tis muag rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws thiab tau tuaj pom peb ib tsoom Hmoob quas paj quas nruas, hav zam siab khi, tuaj xaiv txij xaiv nkawm li poj ua tseg yawm ua cia. Ua ntej thiab tshwj xeeb tshaj plaws, kuv thov muab lub cib fim tseem ceeb no los tsa qe hawm rau peb Hmoob tus cawm seej, peb txiv neej qub rau nais phoo Vaj Pov, nrog rau tej qub zoo tub rog uas muab txoj sia tiv thaiv txoj kev phom sij coj tau peb haiv neeg Hmoob tuaj nyob rau lub teb chaws vam meej no tau 41 lub xyoo no lawm. Thov kom peb leej txiv muab nws lub kaus nyiaj kaus kub tso kwm peb ib tsoom Hmoob kom peb ciaj nom ciaj tswv rau yav tom ntej. Txiv Mus, ua tsaug rau cov txwj laug txiav txim uas nej tseem qee nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis tso dej tso num tseg rau tom tsev es tuaj muab txoj kev ncaj ncees xaiv tsa peb tus ntxhais nkauj ntsuab rau xyoo no. Tam sim no kuv tseem sam sim kawm ntawv qe siab nyob rau lub tsev kawm ntawv hu ua University of Wisconsin-Madison. Kuv lub zais muag rau lub neej yav pem suab yog luag kawm kom tiav los ua ib tug kws muag tshuaj lossis ib tug pharmacist, vim kuv pom tau hais tias ua ib zaug neej peb sawv daws yeej ntshaw txoj kev noj qab haus pw. Txoj kev mob kev nkeeg yog ib yam uas leej twg los yeej tsis xav tau. Yeej yog vim li no txoj kev nrhiav tshuaj los kho lub nrog cev thiaj li tseem ceeb heev rau kuv. Thaum kuv yeej sij hawm kuv nyiam yeem ntawv seev cev thiab pab peb Hmoob zej zog. Kuv thov muab lub laj txeeb no los ua tsaug rau kuv tsib tug sponsors uas lawv tseem tswv nyiaj tswv txiaj laj lim tswv yim txhawb nqa kuv tuaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab yam tsis khuv xim kiag li. Tus ib yog Doctor Thaiv Lee, tus ob yog Txooj Ntim Muas, tus peb yog Txoov Tsheej Muas, tus plaub yog Miss Hmoob Midwest 2015 2016 Maiv Kaus Xyooj, thiab tus tsib yog Phua Hawj. Nej tej txiaj ntsig kuv yuav dim, txiaj ntsha kuv yuav nqa mus tsis tag tsis tag. Kawg no tom qab peb Hmoob Milwaukee lub paj tshiab peb caug lawm, kuv tsuas thov kom peb ib tsoom Hmoob mus vaj mus tsev los kom mus hab tsis dawm tes hlua tsis dawm taw. Xyoo laus tag lawm, thov kom kev phem kev tsis zoo kuag muag iab kuag muag daw mus poob rau zaj zej zaj qho kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Xyoo tshiab tawm tuaj lawm, thov kom peb haiv neeg Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj tau ua nom ua tswv ciaj vaj ciaj hwv, vam ntev li xub ntab rau ntev li xub mus, es peb thiaj li tawg vaj txi txiv nyob thaum niaj mus thaum xyoo xub muag. Ua tsaug.